Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Calamarca nisqata, imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runasta. Suscriptorpa sutin karisan Tulio Castro, payrayku qhawarikusun uj takiy kay Calamarcamanta. Chantapis qankuna imatachus yachankichis kay takiy runasmanta, qhelqarimunkichisman chaskita hina noqa ñawrinaypaq. Hinallatataj ñawrisaykichis uj yachayta tarini kay raphies wikipedia.com nisqapi, chayta astawan ñawpaqman ñawripusaykichis. Kunan parlarisaqqa castilla qallupi runamasi. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Calamarca petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor es Tulio Castro. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de Calamarca. Así también les voy a leer un poquito de su biografía para que ustedes se enteren quién es Calamarca. Y aquellas personas que conozcan este grupo, pues me gustaría que expresen todo lo que sienten, todo lo que sepan con respecto a este grupo. Así también les voy a leer un poco de su biografía para que ustedes se enteren quién es Calamarca y ya después iremos a ver el vídeo. Calamarca, Calamarca, en Aymara es Calamarca, ¿no? Y en español es Ciudad de Piedra o Hombres Eternos, es lo que yo sé. Es un reconocido grupo de Bolivia de música folclórica fundada en 1984 en la ciudad de La Paz, Bolivia. En la actualidad, Calamarca es considerado uno de los grupos folclóricos más importantes de Bolivia y disfrutan de una significativa popularidad fuera de Bolivia. Sus discos han sido certificados de oro y platino gracias a su éxito comercial. Estilo musical. Calamarca se destaca por el uso de un amplio espectro de ritmos musicales bolivianos tradicionales tales como el carnavalito, toba, tinkusaya, taquirari, huayño, entre muchos otros, a los cuales se agregan elementos de composiciones origin original influenciados por el estilo de música popular contemporánea. Para lograr esto, Calamarca emplea una amplia gama de instrumentos que no se limita a bombo, charango, guitarra, quena, siku, tarka, como también guitarra eléctrica, bajo eléctrico, batería, sintetizador. En sus canciones, Calamarca explora diversas temáticas tales como la vida del altiplano, la protección del medio ambiente, la protección de derechos indígenas, tradiciones, mitología prehispánica y entre otros. Bueno, eso es lo que puedo leerles y como siempre eh, vamos a leer los miembros. Hugo Gutiérrez, fundador, Rodolfo Checo, fundador, Dieter Mamani, Marcelo Palacios, Danilo Lizarazo, Fernando Gutiérrez, Edwin Casentellas, Benjamín Chambi, Edwin Mendoza, exmiembros, Guillermo Lizarazo, Raúl Flores, José Luis Morales, Juan Rómulo, Pedro Angulo Telles. Aquellas personas que quieran profundizar esta biografía se van a wikipedia.org y ahí encuentran. Ahora sí nos vamos a... Ah, también música, género, folclore, música andina, música de Bolivia, ¿no? En la actualidad activos. Ahora sí, nos vamos a ir al vídeo. Calamarca va a cantar Cantu a la Wiphala. Es en idioma aymara Cantu a la Wiphala. Eh, Wiphala también en quechua es eh, lo mismo, pero sería Taki, uh, Taki Wiphalapaq sería en quechua, pero en aymara es Cantu a la Wiphala, eso es lo que han puesto en sí, y en castellano sería Canto a la bandera. Siriri, no sé qué será, yo creo que es cruz, como en, en quechua sería Wilca, ¿no? Wilca Chacana. Wilca es una cruz. Caminantes de los Andes al mundo. Es, mm, yo creo que es el álbum de la canción donde representa todo lo que es la bandera de todas las 36 naciones y mucho más. Luego la alpaca o la llama, hay un mundo, eh, la cruz, todo es símbolos eh, andinos. Eh, como siempre, yo creo que es una canción que va a llegar, no lo sé si al corazón o a la cabeza, pero empecemos y como siempre lo que yo sienta e entienda con respecto a la canción, les voy a comentar. Ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis tukuy imatachu yachankichis kay takiymanta chaskit hina qhelqamuwaychis noqa ñawrinaypaq chayman hina qhelqamullasqaykichistaj noqa. Kunan qhawarikuna, uyarikuna takiyta. Lo que digo cuando digo uyarikuna, qhawarikuna es escucharemos, veremos este vídeo. Eso es lo que quiero decir. Ahora sí, empecemos. Ahí ya se ve todo el Illimani blanco. Canción de la Wiphala, letra Rodolfo Choque, Fernando Huanacuni, música Rodolfo Choque, Huanacuni. Ahora sí. El Illimani. Este es el cerro Illimani, el que siempre está con su poncho blanco, es la nieve. También se le llama Chuquiagomarca en el idioma aymara, es Chuquiagomarca. No sé si han escuchado la canción de Chuquiagomarca, nunca me olvides, mi tierra querida, de los Kjarkas. Yo no canto como ellos, pero para que se acuerden. Qankuna llaqtamasis yachankichis kay apu imaynatachus chhullunkawan sapa wata nisunman, ni hayk'aq pay rit'in chinkanchu nisunman, imarayku sumaq kay punchun yuraqwan karikusan kay apu. Chayman hinataq qankuna ichapis yachankichis kay Kjarkas takirimun Chuquiagomarca nispa, Chuquiagomarca aymarallapitaq chay sutin, qankuna sumaqta yachankichis, astawan noqaman yachankichis qankuna. Qhelqarimuwaychis, kunan qhawarikunallapuni. Ahí está el pututu, no sé si en otras culturas hemos visto ya, ¿no? También en Ecuador, en Perú, en Chile y tal. Siempre hay algo que se asemeja en nuestras culturas. Es por eso que se fijen ustedes, vean que si les parece conocidos, con qué nombres lo conocen en su país. Todo eso comenten para que la gente también vaya conociendo y vean y se den cuenta que existen esos instrumentos, pero con diferente nombre. Qankuna llaqtamas qhawarisankichis imaynatachus kay pututu nikun kay wakajman waqraqninman ruwasqa, chay imaynatachus paykuna chayta phukurinku waqyarinankupaq tukuy runas tantakunankupaq, chayman hina uj yachayta paykuna apaykachanku, chaywan hina thaskinku ñawpaqman. Hinallatataq nini qankuna ichapis llaqtaykichispa waj hina sutisniyuq karisanman kay pututu nimunkichisman chayta kay chaskipi, chayman noqa ñawri tukuy pichus kay video qhawarinqa ñawirillanqataq, kunan qhawarikuna. Sikus. También fíjense las vestimentas, todo cómo están, si son parecidas, si hay en algún pueblo. Por ejemplo, estos son los telares donde hacen los puyos, como nosotros lo decimos, las mantas que se utilizan para taparse en las camas, ¿no? Eso es una cultura, pues, que quizás se está perdiendo poco a poco, porque estos telares hay que saber armar, luego hay que saber poner las lanas, luego hay que saber utilizar el, ¿cómo se puede decir? Awiña, no sé cómo se llama, ya no me acuerdo, que está hecho de huesito, que es bueno para hacer eso y hacen figuras y hermosos tejidos, ¿no? Qankuna llaqtamas yachankichis kay imaynatachus kaypi awarisan nisunman kay runamasinchis kay phulluta, qhatakunanchispaq kamapi, wijch'ukunanchispaq sumaq chaypi q'uñisqa, ¿sí? Arí, chayta noqa niyman, ñawpajta noqa yachaj kani imaynatachus, kunan manaña yachanichu ari, qonqapushaniña. Chantapis kay imaynawanchus awakun, mana yuyanichu imaynachus sutikun, tullituman ruwasqa, chaywan sumaj awarinku ari. Kunan qhawarinallapuni ari. Q'oncha. Ay, mamita. Es en aymara y por suerte que está subtitulado, o sea, tengan, o sea, presten mucha atención a la letra. Los grandes abuelos, hachachi, las canas, wow. Uf. Hay que aprender, hay que aprender. Y aquellos que hablan aymara no se olviden, porque es un idioma tan bonito también. Mira, hachacha, chilas, nakanawan, guau. Llaqtamasis uyarinkichis sumaqta. Qué hermoso mensaje. Estas escenas, la canción que está interpretando es sobre el solsticio que se hace en el Año Nuevo Aymara. Esto se hace en Tiahuanacu, que está a 70 kilómetros de la ciudad de La Paz. Es donde se reúnen para recibir al sol, ¿no? Es como cuando sale, ¡buah! Es en invierno. Y como dicen, ¿no? Con los mestizos sabemos quiénes son, que no se han clasificado criollos, mestizos y no sé qué y no sé cuántos, como si fuéramos qué, pero nos clasificaron así supuestamente, ¿no? Pero en realidad somos una sola raza y una sola persona, somos mezcla de culturas, evidentemente, cada vez más las culturas se van mezclando. ¿Por qué se mezclan? Porque yo creo que es momento de que entendamos que solamente somos humanos, que no hay diferentes razas, sino hay sí diferentes culturas. Y como dicen, tanto los mestizos y como nosotros, que somos los indígenas, como se puede decir, nos uniremos para levantar la huipala del Collasuyu. El Collasuyu es toda la parte andina. Entonces yo creo que también en la canción hay una información de que queremos ya eliminar todo tipo de, no sé, de malos pensamientos, de pensamientos negativos, de pensamientos que nos hacen creer que somos superiores que nuestros otros hermanos por el simple hecho de que viven en el campo. Piensan que ellos no saben nada, más lo contrario, saben mucho. No son ignorantes, no son tontos, tienen sus sapiencias. Cada cultura vive dependiendo a su zona, a la región que ellos viven. Si nosotros vivimos en el campo, pues vivimos tal como nos ofrece la madre tierra, vivimos con lo que tenemos en el alrededor. Si nosotros vivimos en la ciudad, vivimos con la tecnología, con lo que nos ofrece nuestro entorno. Si una persona del campo va a la ciudad, evidentemente que tiene que adaptarse para seguir adelante, porque si no se adapta, pues simplemente se va a agobiar, se va a estresar, porque no va a entender el ritmo de vida que están llevando. Es lo mismo que nos pasa cuando nosotros emigramos de una ciudad a otro país. Y hay choques culturales, a eso llaman choques culturales. Entonces tenemos que adaptarnos para seguir adelante. Y eso es lo que creo que entiendo con esta canción, que tenemos que unirnos sin importar las culturas en sí, tenemos que seguir adelante, ¿no? Eso es bueno para mí. La bandera de cada país es como un identificativo, pero al mismo tiempo en la Wiphala se ha unido todas las 36 naciones de Bolivia en una sola, ¿no? Eso es lo que es unión. Noqa nini, llaqta masis, imaynatachus kay Calamarca takimun kay hina k'achituta hatarikuna kay runa masisnin mestizos pichus sutichanku, ñawpaq sutichawarqanchis mellizos, criollos, tukuy imas sutiskunas churariwarqanchis kay pichus hamurqa colonia españolesman, pichus hamurqa llaqtanchisman colonia ruwaq, chayman hina churawarqanchis tukuy laya sutista. Noqa kay umaypi t'ukuni, uj runalla kanchis, ma askhaqchu kanchis, uj runalla, uj t'ukuywan, uj qhawaywan qhawarikunanchis tiyan. Imarayku kay takiypi nin, hatarikunanchis tiyan kay runa masisninchis mestizo noqanchis kay hatarikuna tiyan Wiphala kay Collasuyurayku nin. Collasuyu yachankichis tukuy andino, tukuy cordillera Andes chayqa andino. Imaynatachus kay Wiphalapi tantakun tukuy 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36 ayllus tantakunku uj hatun suyu ruwakunanpaq, kikin tantakunanchis noqanchis tiyan. Amaña chiqninakunanchischu tiyan, hap'inakunanchis tiyan, makisitunchisman sumaq ñawpaqman rina tiyan, uj qhawayllawan, uj t'ukuyllawan. Chantapis nini, noqan kay hermanos ninchis maypichus campopi tiyakun, qankuna ninkichis, ay loqt'os, t'uru umas ninkichisman, mana hinachu. Imaynatachus paykuna tiyakunku, imachus Pachamama chay llaqtanpi qowan, chaywan hina tiyakunku. Imaynatachus kay hatun llaqtaspi wakinkuna tiyakunku kay tecnología, ordenadores niyuq tukuy ima, chayman hina tiyakunku. Imaynatachus uj llaqtamasinchis campoman rin hatun llaqtaman, ichapis ma yachanchu imaynachus kawsay. Payqa rikch'arinan tiyan kawsananpaq sumaqta. Ma rikch'ariyanqachu chayqa unqunqa, mana kusachu kanqa, watiqman llaqtanman kutipunqa, ma hinachu kanan tiyan. Uj runaqa rikch'arinan tiyan, purinan tiyan, mask'anan tiyan, qhawanan tiyan, ñawrinan tiyan, qhelqarinan tiyan, chayman hina ñawpaqman rinanpaq, ma qhipakunanpaq. Kikillantataq uj runamasinchis Boliviamanta kay Españaman hamun. Kay Españapi waj hina culturan llaqtanchismanta. Kay llaqtapitaq noqa hamuqtiy yachaqanay karqa imaynatachus kawsay, qhawarinay tiyan imaynatachus llank'akun, imatachus ruwanku, chayman hina noqapis yachaqanay tiyan apurallata. Si mana yachaqasaqchu chay qhipakusaq, mana yachaqakusaqchu imaynachus kawsaynin. No munayman kutiriyta llaqtanchisman, ma hinachu kanan tiyan. Uj runa yachanan tiyan sumaq kawsay mask'ananpaq ñawpaqman rinanpaq. Chayta niriyman, kunan qhawarinallapuni. Chantapis qunqasani, nirqani kay imaynatachus runamasinchis tantakun, kay musuq wata intiman imaynatachus chamun kay hallp'aman, chaypi tantakunku kay Tiahuanacupi, kay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 watas, ma, a ver, 70 kilómetros nisunman La Pazmanta, astawan karitupi, chayman hina rinku, thaskirinku, chaypi tantakunku, tukuy runas intita tata inti suyarikunku chamunanta, k'ancharinankupaq ukhuninta, tukuy imata, chayman hina suyarinku kay hatun raymi nisunman kay Tiahuanacupi karisan, kunan qhawarina. Lo que están viendo es por el lado Titicaca. Estos son las totoras, todas esas cosas, pues ustedes conocerán. Yo aquí estaba cerrando los ojos escuchando la música, pero todo lo que ustedes ven, conozcan poquito a poco, identifíquense con la canción, si ustedes conocen los mismos ritmos o no, todo eso vean. Noqa nini llaqtamas kay imaynatachus kay qhochapi kay totora karisan, eh? Qankuna yachankichis kay hatun qhocha Titicapi karisan kaykunan, kay llaqtita nisunman. Qankuna qhawarinaykichis tiyan tukuy imata. Noqa kay ñawi hisk'asqa uyarikusani takiyta mana qhawarisanichu, eh? Kunan qhawarinallapuni. Ahí está el Tiahuanacu, tanta gente, la sangre del Tiahuanacu. Uf. Uf. Vaya emoción. A mí estas canciones me llegan, me hacen pensar muchas cosas, no sé si a ustedes, pero me llega aquí en el fondo de mi corazón. Noqa nini llaqtamasis kay takiy, kay hina takiykuna noqaman chamuwan kay sonqoy ukhuman pacha. Noqa llakirikuni, waqariymanpis kuntan. Imarayku llakikuni kay hina hatun llaqtapi tantakunku chay chhika runas tata intirayku suyarinanrayku, eh? Kay llawarninchis kanman kay wiphalanchispa imaynachus hina kashan, eh? Tukuy suyuspata chay cosa pacha kunan qhawarina. Nin, Collasuyu sonqonchispi kasan, nin, chay noqapis nini, Collasuyu sonqoypi karisan imaynatachus ñawpa runas kay hina hatarichinku. Nin, wawasniykichisman yachaychiychis llank'aqkunata ama qhillakanankupaq, eh? Imarayku chay yachaykunaq qhipakunan tiyan wawasninchiswan, wawanchisninpata wawasninkuman hina sapa kuti qhipakunan tiyan. Chayman hina tukuy yachaypis kawsallanqapuni. Lo que he dicho, gente, como dice, ¿no? La huipala está en nuestro corazón, el collasuyo está en nuestro corazón. Enseñemos a nuestros hijos para que sus hijos también enseñen a sus hijos y pase de generación en generación. La sapiencia de los ancestros es mucho mejor que el de nosotros. Si en esta época nosotros no sabemos ni cómo han hecho eso, ni cómo han construido tantas culturas ancestros, yo creo que tienen sus monolitos, tienen sus lugares arqueológicos donde hay rica arquitectura y muchas otras cosas más que nosotros hasta hoy en día no podemos descubrir con tanta sapiencia que se supone que tenemos, pero aún a eso no lo sabemos. Es por eso que nosotros tenemos que enseñar a nuestros hijos a aprender las cosas y también a cultivar la tierra, como dicen, ¿no? Aprender a sembrar la tierra, aprender a querer a nuestra Pachamama también. Es muy importante. Eso es lo que puedo decir. Ahora seguiremos escuchando. Cámaras, Alberto Valencia, Eusebio Cruz Sonidos, edición, todo, ¿no? Los créditos ahí están. Televisión Universitaria. Bueno, gente. Espero que lo hayan disfrutado aquí, el aymara, otro idioma tan bonito. A mí me hubiese gustado aprender todo, pero lamentablemente pues no lo he podido aprender. Y todo lo que estoy hablando de quechua también lo estoy recordando. Yo no he estudiado, yo lo he aprendido de niña y lo poco que he aprendido, lo mucho, estoy recordando poco a poco cada vez que voy hablando aquí en los vídeos el quechua, voy recordando palabras. Cada vez que yo misma me voy escuchando y digo alguna palabra en español y mezclo con el quechua, pero si no se dice así, yo misma me voy corrigiendo y es así que cada vez voy haciendo fluido mi quechua. Y espero que aquellas personas que tengan lenguas maternas hablen, no se queden callados. Es muy importante resaltar sus culturas. No tengan vergüenza, tengan de otras cosas, pero de defender lo que es nuestro, lo que es suyo de su tierra, no. Eso no tiene que ser vergüenza, más lo contrario, sentirnos bien, saber de dónde venimos, eso es lo importante. Y como siempre yo voy a dejar el canal de donde estoy viendo este vídeo. No es el canal de Calamarca, es evidente, pero si ustedes quieren ir a suscribirse, ya les digo yo, es depende de ustedes, pero vayan a escuchar la canción sin ninguna interrupción mía, disfrútenlo como yo lo disfruto, y así también no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Noqa nini llaqta masis kay hina qhawarikunchis. Kay hina aymarata parlariman noqa cosacha kanman. Noqa qhichwata parlarimusani unaymanta. Atispa mana atispa parlarimusani, yuyarispa mana yuyarispa, ne? Chayman hina noqa parlarimusani qankunarayku, qankunapas ama p'enqakuychischu parlamuyta, parlarimuychis qhichwa rimayninchista, runa siminchista, nispa, Chayman hina qhichwapis kawsarinqa sumaq. Amataq p'enqakuychischu, yachankichisña imachus p'enqay, ama p'enqakuychischu. Kunan hinallatataq saqesaq kay canal maypis qhawarisanchis, qankuna rinaykichis, qhawarikamunaykichis, chayman hina suscribikuy munankichis qankunamanta. Mana kay Calamarca canalninchu, Calamarca canalnin kanman chay niykichisman loro hina yachankichisña, suscribikamuychis, qillqarimuychis nispa, Mana. Kay kamalla kachun waq videokama llaqta masis allin pachi.